mi s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelha lullu, a wi rwan kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tripli passi aminu, anef ad tt-ixelleṣ kuku, d apuṣyun n zahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abendayer ɣur-s amu, Wahab Suɛad d akked Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Ziɣen tesɛa ifeqqayen d ṭṭup a win. D Jean-Claude Van Damme. Nniɣ-ak tewɛer. Acu akka yewwin ar ɣur-s? Ajbed akin tura, ajbed. Aql-i. Asmeɛ. Tura dagi ad nefreq nnefṣ nnefṣ. U yerna ulac wa d-ikecmen ar lḥeqq n wayeḍ, a? Ihi ad k-d-rnuɣ tayeḍ. Win ara ikecmen ar wayeḍ ad ixelleṣ aprusi. C'est bon? D'accord. Ṣaḥi. Wali kan wi d-ikkaten. Azul fell-awen. Ɛeslama a dadda. Ça va? Ça va, i keččini, ça va? Ça va bien. Lḥemdullah. Lɛeslama-k a Ccix Lḥaǧ Muḥemmed ben Ɛebdelwehhab-nneɣ. Ay afennan uẓekka. Ça va tettilim? Aql-aɣ. Lḥemdullah. Ay, lḥemdullah. Acu xeddem akka ɛni? Aql-aɣ nettqeṣṣir kan nekk d Kuku-nneɣ. Lɛar d ayagi kan, d ṣṣeḥ. Awi-d akka k-awiɣ lqecc-ik ad. Aya. Allah ibarek. Awi-d akka rnu wigad. Awi akka xaṭi, xaṭi, awi akka, awi akka. D'accord. Wallah neɛya. Ya Karim. Amek? Tewwiḍ-d acu akken i k-nniɣ neɣ ala? Acu d lɛeqliya? Ini-d ɛeslama-ik, umbeɛd. Nniɣ ɛeslama-nni walu, tewwiḍ-d neɣ ur d-tewwiḍ ara? Ḥettuɣ, Allah ɣaleb. Azekka ad m-d-awiɣ, ur tenger ara ddunit. Ulac azekka. Tura tout de suite ad tekkreḍ ad d-tawiḍ axaṭer ajenniw-nni-inu yebda yettali-d. Acu as-xedmeɣ tameṭṭut-agi? Yerbeḥ a lalla, yerbeḥ. Tura ad uɣaleɣ ad m-d-awiɣ. Asatilit yezga sufella uqerruy-is. Jamais yettu, meɛna yezga yeddikunekti. Ma tceggɛeḍ ad d-yawi lḥaǧa ur d-yettawi ara. Nekkini acu umi zewǧeɣ? Ukan axir burreɣ. Azahi, yella kra yewwan? Ad teččeḍ? Luẓeɣ ass-agi. Alẓaẓ, ad yettaẓ deg ad irnu. Ulac d acu yewwan, kulci icaḍ. Ya Laṭif, ass-nni d izerman i tesɛiḍ deg uɛebbuḍ-ik. Tura i teččiḍ. Dayen! Ur sɛiɣ d aččaɣ teččiḍ-iyi. Mi tuɣal tameṭṭut teḥkem argaz, ẓriɣ argaz ur yesɛi ara awal. Ih, ur yesɛi ara awal, ih. Argaz ur d-nessasay ara, kul ass qqareɣ-ak-t-id, ttɛawadeɣ-ak-t-id. Argaz ur d-nettawi ara idrimen, ur d-nqeṭṭu ara, ur yesɛi ara awal. Sakin ma ur wwiɣ ara, amek i fehmeɣ, yemmut urgaz. Ih, yemmut, ih. Yemmut. Argaz, argaz i d-iqeṭṭun, i ixeddmen, i igerrzen. Yesɛa awal deg uxxam, yesɛa awal di berra. Aywa. Win ur d-nqeṭṭu ara, ur d-nettawi ara, kewkwen lǧiban-is, winna ur yesɛi acemma, ḥseb-it am akken yemmut. Voilà. Fehmeɣ, amek i s-yenna wuccen i yizem. Ini-as-d Nnaɛma lwaqef, a lukan ad yili baba-k d aserdun. D aserdun neɣ d aɣyul, wi bɣun yini-as. Tfehmeḍ akka? Ulac, ulac. Ih, dayen, dayen. Ad ruḥeɣ ad hejreɣ ar tmurt iberkanen, wala ad qqimeɣ akked-m. Ruḥ ar tmurt n wewraɣen, ar tmurt izeggaɣen, ruḥ sani k-yehwa. A yemma, si segmi ara d-yekker, ad yečč, ad isew, ad yettberṭiq ar tilivizyu. Zahya d taqeddact-is, taxeddamt-is, ad ttṣerrifeɣ fell-as, ad rnuɣ ad s-qeddceɣ. Allez, ur timlilit. Allô? Azul a Ṭaher, ça va, k-yuɣ wara? Ur d-testeqsayeḍ. Ah, wellah, dayen, ma d yiwet, a Ṭaher. Mi tekfa s ad d-ternu ta. Oh, yerna ulac akk lweqt. Tufiḍ-iyi-d ḥeṣleɣ deg yiwen akken upruji, wellah ar ɣerqeɣ. Ah, dayen. Ah, kun iyi-d-tenniḍ zik, ah, tura c'est trop tard, aql-i cerkeɣ nekk d Kuku-nneɣ. Ih, ad iyi-d-tiniḍ. Anwa? Wahab. Ah, wexxer-iyi akkin i Wahab. Atan la yettferfir kan. Yella neɣ ulac-it, ulac-it, yella kif kif. Ah, akka. Oui. Ah, Lili. Ma yebɣa Rebbi d lmektub-iw. Ad teddu neɣ ad teqqers. Ah, twalaḍ a Ṭaher amek mexdumet? D tawizet n 12. D tawizet n 13, wellah ar d tidet. Ɣef wayagi i k-ḥemmleɣ a Ṭaher. Axaṭer kečč d agazuz, d afeḥcuc. Amek? D'accord, d'accord, ah, akka cwiṭ ad n-ṣubbeɣ. Ah, meɛna kečč ara tt-ixellṣen, ah? Ah, ttqeṣṣireɣ kan, aya. Akka cwiṭ, d'accord. Aya. Akka, ṣaḥit. Ah, tanemmirt, merci. Ah, mbeɛd. Ad n-ruḥeɣ ad tt-id-ssewweɣ. Ma d kemm a Lili, aql-iyi-n am Superman. D targit i ttarguɣ neɣ d tidet? Ah, ṭṭfeɣ-k-id a bu tmejjatin. Ad tedwareḍ, ad tedwareḍ, ad d-tuɣaleḍ armi d ɣur-i, ah? Rǧu tura. Voilà, répertoire. Non, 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 mačči d wagi, xaṭi. Hoppa! L'avocate. Ah, d wagi. Aywa. Zéro yella. Lɛeslama-m a Lili. Aql-iyi-n ɣur-m. Yewweḍ-d wass-im. A wi k-yennan ad testuciḍ ltilifun-inu? Ala xaṭi, ttwaliɣ-t kan, ɛeǧbent-iyi tmejjatin-agi. Yettban isell bien. Awi-d-art. Kečč d amectaqu n tilifunat. A yemma-s heggi-yas akustim, a baba-s heggi-yas akustim, i wakken ad yezweǧ Amin, i wakken ad yezweǧ Amin. A baba-s heggi-yas akustim, a yemma-s heggi-yas akustim, i wakken ad yezweǧ Amin, i wakken ad yezweǧ Amin. I teɣratin-nni! Samia, ruḥ kan ad yi-d-yessiwel Si Wahab, ad d-yas ad yečč imensi. Allô? Jamais. Tebɣiḍ ɛni ad tt-tebru ass-agi? Aha, tura ččet. Mi nekfa ad ruḥen ad ččen weḥd-sen. A Kuku, ruḥ a mmi siwel-as i uɛeqquq-nni n lebṣel n Amin. Eh, winna. Winna i d-yebɣan ad iwerten. Werɛad mmuteɣ. Allah yusa-d. Heddren fell-i, ah. Bu cclaɣem ubali. Ad ken-werteɣ ɣur Rebbi kbir. Uyana, ṣebret akka ciṭuḥ, tqelliqet ara. Ad aɣeɣ l'avukat-nni, ad tuɣalem am l'ascenseur, ad tṣubbum, ad tettalim. Ad ḥfunt tsebbaḍin-nwen deg ubrid n la justice, tfehmem? Akka a Minu, tuɣal d aḥeddad n wawal, ah? Ad taɣeḍ l'avukat. Arǧu. Ẓid ak-d-iniɣ neɣ ala? Lli timeẓẓuɣin-inek puccen mliḥ mliḥ. Mi ilaq ad tberteḍ, ad tberteḍ baba-k, nekk ur tberteḍ ara isem-iw Bunim. Ad tberteḍ baba-k mekkawi, kečč mekkawi. Yani acu yesɛa baba-k siwa portable i yesɛa? D aya. C'est tout. Ad ken-werteɣ akk. Ah oui, safi keččini kan ad taḍ ciṭuḥ deg ufus-ik, ad ɣ-tessufɣeḍ seg uxxam-agi. Ha? Aql-iyi tkadeb, aql-iyi. Dɣa keččini, susem axir-ak, ha? Arǧu. Ha, ad ɣ-tessufɣeḍ s tidet-ik akka. Ad thedder. Ad ken-ssufɣeɣ, ah. Ttekleɣ ɣef wayen d-nniɣ. Arǧu a yemma. Ur yi-d-kkat ara xaṭer nekkini qlilet la pièce-iw, ah. Ulac-itt di ssuq. Qlilet la pièce-ik. Arǧu. Ad la xeddem ala gedma ad tjebjeḍ taɣeḍ l'avukat. Rnu-yas. Ncallah ad uɣaleɣ ɣur-k. Askut kemmini, askut, askut, askut. Minuc yuɣal d izem. Kra n zerni. Hniya. Nettat i d-yettawḍen. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelha lullu, awiḍ kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, dribli passi aminu, anef-at ixelleṣ kuku, d apuṣyun n zahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abendayer ɣur-s Amu Wahab, Suɛad d akked Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan.